This is the pork curry. This is the curry. And this is the gravy and this That girl is a real crowd please. Small world, all her friends know me. Let's get started. The gravy. The pork. This is the pork. This. It's very spicy. Kim ho bol bol kitho le. Mipum jong chu tui, maipung, maipung sang nam nam te hi ti tang jong i sang. Maipung me tam. Ka koma teni kinal sa thei behseh kana thei thei. Man kai bu sa nang bu. Spicy. Spicy noodle. Bun. Kim and hobby is washing machine do ya. One plate finish. This boy, this guy is very celebrity. In acting. Let's start. Atha e. Tui la tui in tha vale. Very spicy and I like spicy. But I cannot spicy. Keima kilopi mi ni um hai o kwa. Akilo na lim to. Ana, Kauzona chanu, thoneng vanga, Daina to Kauzona chanu, phone khat kichun jong, phone si khat na. Ta. Cha khat ho ho. I cho ho nei tin. Ai chu thangneo ka nga ka tao tin. Khat hi i khep in ta ka khep, ka khep, ka khep i chai le khat chu ka in ga pi ya ka. Kui pen a kilo va sa ti hoi ham ti an lo hoi lo. Ni lu kim ti hoi cha na. Ni a ki ko pa tu lu. DJ Sada. Mi su ai ka vet na na, ima thil ki man. Avun nung na la ka thei ti. Kambo ki. Hello, Heni. Ka pa neo na tha ta me ni. Food eating already done. It's very spicy. Food eating done. Guys, if you like our video, please like, subscribe, share, and comment. Bye bye. And like.